Gonda twisa bwkhasteni bisingo khopjak 24 Raimabili TTADC constituency ni Tipra Mothani wngwi batainai Dhananjay Tripura sapung hopung para para beraiwi door to door campaign khlai tongo salbrum. Obo hai kheno tini April 3 salmari pha salo bo Abaimangni kholao ongkhorwi door to door campaign khlaimani nukjakha. Door to door campaign khlaimung bai baksa salbrum BJP, CPIM yakarwi thansani marino hamjagwi, bubagrano hamjagwi Tipra Motha bodolni banabo romwi tongmani mangpili kasui phaio. Obo haino tini phasalo Ratan Nagar BC Buijabario nukhung khung chisani khorok 26 voter Tipra Mothani bana romkha tei borokno kwtal phainairokno bana yapharwi lamsogwi nahakha Raimabilini observer Sunil Debbarma, sitting EM Rajesh Tripura, 24 Raimabili ADC constituency Tipra Mothani candidate Dhananjay Tripura khobwi juda juda adongrok o salo yago Tipra Mothani bana twi himbotok khlaimungni bisingtwi kami kami beraiwi kok pirlaikha, door to door campaign khlailaikha, mwsamung rwchapmung rwchabwi changkolwi mwsawi abaimung khlaimani mangpili kasui phaikha. Chwng joto khlainani bagwi bwkha kaisa khlainai, bwrwi chwrai achu achai joto bura buri kok thaisa khlainai, joto borok chwng oro kok thaisa khlainai, bipul bipul bai joy khlainani bagwi chinta khlainai tokhorok borok ani koknai rok ang tini oro samung khlaikha. Tipra Maharaja ayuk lathok, Tiprasa ayuk lathok, chini Tipra Motha daktino burma sthok. Mane nwng bo party ni agwi phai? Oh, CPM ni. Mane nini logio sir bo tar bisu family. Sir bo tar mane poribar khe kaisa. Mane tin, sir poribar ni sir bo tar na. Kung nini bumung? Niyajo Tripura ni. Age CPM tongo. Acha, bubagra no hamjak phika na? Ta karone nwng CPM no hamjak liya? Tongthok liya bwle kwcham khlai ba. Or village o chini tini kaisa rally plus program. O program o chini bwswk voters? 26 voters, 11 family. 11 family ni 26 voters join khe phaikha. IPFT, BJP yakarwi. CPM bori to? CPM. O Ratan Nagar village ni no IPFT ni candidate. Tini je rally wngkha, kaisa village ni no. Obono proman je phainai ADC election 12 tarikh o chwngno oro Ratan Nagar village o joto sala highest vote manna. Obo wngkha proman. Chini tini observer phai sokphaijak, takhuk Sunil Debbarma chini candidate logi tongo. Oston Sangmaji, Meghalaya ni bo phai sokphaijak campaign ni bagwi. Tini Ratan Nagar village ni ulo next program chwng abar attend wnglainai. Obo haino chini daily program choli tongo. Chwng asa khaio phainai ADC election o Raimabili o chini result margin highest wngnai. Jotono khulumkha.